Sengiyathandaza. Into yenza abazalwane esibakhonzisa namhlanje bathande kakhulu into zezwe. Bathandiswe. Bathanda izinxibo zezwe. Banxibe njengehlabathi. Umoya wesono. When uphuma ezonweni, ake senze umzekelo xa uqala ujola. Xa intombi ivume umfana ibikade ingena mfana, iyatshintsha indlela ibikade isenza ngayo. Lento zokuthambisa ziyatshintsha. Nempahla zayo ziyatshintsha. Zimilela umoya ofike kulomuntu. Anxibe impahla zo-attract amadoda, because engqondweni yakho ufuna ntoni? Amadoda. Indlela anxibe ngayo iba indlela yendlela afuna ukuphila ngayo. Mawusindiswa wehlukaniswa nezono. Yayingekho into yoba abantu bafundiswe indlela yokunxiba nje, kodwa ubuye utshintshwe impilo ifunayo. Now ndifuna holiness. Ndifuna holiness. Nendlela onxiba ngayo idrive into ifunayo. Andifuni mali khona elisindiswe nje, ndifuna holiness. Now i-holiness oyifuna nendlela ophila ngayo nabantu ohlala nabo bayatshintsha. Ukhangela abantu abafuna holiness. Yabona mangabe uyafunda esikolweni awuyazi subject ethile, ube sewuhlala nabanye abangayaziyo le subject, soze uyazi. Kodwa bangaba awuyazi le subject uyafuna ukwazi, uyasuka kwaba bangazi into bafana nawe ufunele ungcono lo yena ongcono. So lo muntu ongcono ukwenza ube nomoya wokuyithanda le subject, then ube soba nomdla wokuyifunda, ube nomdla wokuyipractice. So nempilo yevangeli awuhlali nabantu abangafuna ukukholwa kahle, ube wena ufuna ukukholwa kahle. Uyasichoose ichomo bandinohamba nalo ecaweni, nobe ecaweni uhlabelela kamanda nohlala naye, yayazi indlela yakhe, because xa ufuna holiness uyamva ufuna holiness, uyambona odlalayo ube sowusikhipha kuye ufuna uba serious. Ngoba ndewujonga utshela ukuthi nisuke nasenza abadala ama serious. Nxa ufuna izulu kufuneka ube serious. Akekho umuntu ofuna izulu odlalayo. Kahle kahle xa ufuna uNkulunkulu you become serious. Uphila impilo serious. Now igama lika Yesu liyamsusa umuntu esonweni. Bakusuka esonweni, inkululeko iba phezu kwakho. Funda standards. Verse 4. uKristu wancama ubomi bakhe. Wancama ubomi bakhe. Funda. Ngenxa yezono zethu. Uncama ngenxa yezono. Nothing else. So kawunayo irevelation yegama lakhe, unento enkulu, uyaphuma elusizini. Xa unesikhilelo segama lika Yesu, bangabe ubuzazi buyahlupheka uvela ube sisiqeni ngenxa yokwazi. Uthi Paul xa ithetha ngenxa yokungazi okumazi. So izinto ebelikade zibalulekile ebomini bam ziyaphelelwa. Lento yokwazi igama lika Yesu kukho izinto ezigqitywa lilo apha kuwe. Obakho ubomi